pertama kita pakai serai ya, kunyit dan jahe ya. Jahenya bebas, boleh jahe merah, lain ini jeruk dan madu ya. Ini yang sudah dipotong, sudah dibersihin, tinggal kita eksekusi ya. Gampang ya kan, jeruk, jahe, kunyit, serai, tambahannya terakhir madu. Oke, kita masukkan ya. Tinggal dinikmati ya. Bismillahirrahmanirrahim. Punya keluhan batuk berdahak, badan sering gak enak, meriang, cepat pegal-pegal, coba rutin sehari cukup 1 kali. Nanti dalam seminggu teman-teman akan tahu hasilnya. Terima kasih. Mantap pol.